wabarakatuh. Jadi di video kali ini saya mau menjelaskan yaitu mengenai sistem respirasi tapi lebih ke contoh obatnya. Nah, kan sistem respirasi itu mengenai batuk. Nah, di sini saya akan memberitahu apa saja golongan obat batuk dan obatnya. Jadi yang pertama itu golongan mukolitik, contoh obatnya asetilsistein. Terus ekspektoran itu contohnya Greseril guaicolat, dan antitusif itu contohnya dextrometropan. Nah, selanjutnya saya untuk golongan mukolitik ini mengambil contohnya asetilsistein. Nah, yang pertama, mukolitik itu apa sih sebenarnya? Mukolitik itu merupakan golongan obat yang biasanya digunakan untuk mengencerkan mukus atau dahak. Nah, di sini asetilsistein juga sama. Dia merupakan obat yang berfungsi untuk mengencerkan dahak yang menghalangi saluran pernafasan. Nah, jadi obat ini tidak disarankan atau digunakan pada penderita batuk kering. Untuk mekanisme kerja obat ini, dia bekerja dengan cara mengencerkan dahak atau mukus sekaligus membantu untuk melancarkan udara pada saluran pernafasan. Nah, selanjutnya untuk contoh merek dagangnya itu ada Flumucil, terus ada Mucilin. Masing-masing dosisnya 200 mg. Selanjutnya untuk kategori kehamilan dan menyusui untuk obat asetilsistein, yaitu mempunyai kategori B di mana obat ini tidak memperlihatkan adanya resiko terhadap janin, namun belum ada studi terkontrol terhadap wanita hamil. Nah, disarankan untuk berkonsultasi terlebih dahulu kepada apoteker ataupun dokter sebelum menggunakan obat ini. Nah, selanjutnya peringatan sebelum menggunakan obat asetilsistein. Nah, jadi harap berhati-hati dalam menggunakan obat ini bila Anda memiliki riwayat penyakit asma. Jika muncul alergi atau overdosis, segera temui dokter. Nah, selanjutnya untuk dosis penggunaan asetilsistein untuk kondisi mukolitik atau dia berfungsi untuk mengencerkan dahak, yaitu untuk peroral dewasa dan anak-anak usia 7 tahun, yaitu 600 mg per harinya sebagai dosis tunggal atau dibagi menjadi 3 dosis. Sedangkan untuk anak-anak usia 1 sampai 24 bulan yaitu 100 mg dibagi menjadi 2 kali sehari. Sedangkan anak-anak 2 sampai 7 tahun yaitu 200 mg yaitu 2 kali sehari. Selanjutnya cara menggunakan obat asetilsistein dengan benar. Jadi gunakan obat ini sesuai dengan anjuran dokter maupun apoteker. Yaitu untuk sediaan kapsul sebaiknya langsung ditelan, jangan mengunyah atau menghancurkan kapsulnya. Untuk larutan atau granula asetilsistein yaitu ke dalam air putih sesuai dengan takaran yang dianjurkan pada label. Untuk tablet effervescent asetilsistein dilarutkan terlebih dahulu dalam segelas air atau sebuah air sebelum dikonsumsi. Nah, selanjutnya interaksi obat asetilsistein. Jadi obat ini jangan digunakan atau dikonsumsi bersamaan dengan ambroxol tetrasiklin. Pastikan ada jarak setidaknya 2 jam sebelum atau sesudah mengonsumsi obat asetilsistein. Nah, untuk penggunaan antitusif atau pereda batuk misalnya kodein juga sebaiknya dihindari selama pemakan obat asetilsistein karena dia berpotensi akan menyebabkan terjadinya penumpukan mukus atau dahak. Hindari pula penggunaan obat bersamaan nitroglycerin atau nitrocaf karena dapat menimbulkan efek vasodilatasi dari nitroglycerin. Nah, selanjutnya efek samping dari mengonsumsi obat asetilsistein. Jadi yang pertama, ternyata asetilsistein ini mempunyai efek samping mengantuk. Jadi diharapkan kepada pasien atau Anda jika mengonsumsi obat asetilsistein yaitu jangan mengendarai atau mengoperasikan alat berat selama terapi penggunaan obat ini. Nah, selanjutnya obat asetilsistein ini juga dapat menyebabkan mual, sariawan, pilek maupun demam. Oke, sekian penjelasan mengenai obat asetilsistein dan golongan mukolitik.
Selanjutnya untuk ekspektoran merupakan obat yang digunakan untuk mengencerkan dahak. Nah, untuk ekspektoran ini saya mengambil contohnya yaitu Glyceryl Glycolat. Nah, Glyceryl Glycolat ini termasuk golongan obat ekspektoran yang mengobati gejala batuk dan pembengkakan mukosa yang disebabkan oleh flu, bronkitis, dan infeksi saluran pernafasan atas. Nah, selanjutnya untuk mekanisme dari obat ini yaitu bekerja dengan mengencerkan dahak yang terdapat dalam saluran pernafasan sehingga saluran pernafasan itu menjadi lebih lebar atau bronkodilatasi. Selanjutnya, Glyceryl Glycolat ini sebaiknya digunakan pada batuk yang kronis yang disebabkan akibat merokok atau PPOK atau gejala gangguan napas dalam jangka waktu yang panjang, misalnya seperti bronkitis kronis. Nah, untuk bentuk sediaannya di pasaran itu ada tablet, kapsul maupun sirup. Kategori kehamilan dan menyusui. Jadi kategorinya adalah C, di mana pada studi percobaan menimbulkan atau menunjukkan efek samping terhadap janin atau obat ini belum ada studi terkontrol pada wanita hamil, dan pada orang menyusui belum diketahui pasti apakah diserap di dalam ASI atau tidak. Nah, jika ingin mengonsumsi obat ini, pastikan berkonsultasi terlebih dahulu dengan dokter sebelum menggunakan obat ini. Nah, selanjutnya untuk dosis Glyceryl Glycolat yaitu untuk sediaan tablet 200 mg atau 400 mg untuk yang di pasaran ya. Sedangkan untuk sediaan sirup 100 mg per 5 mili. Sedangkan untuk sediaan larutan atau liquid yaitu 100 mg per 5 mili ataupun 200 mg per 5 mili. Nah, selanjutnya untuk dosis pemakaian untuk anak di atas 12 tahun yaitu 100 sampai 400 mg tiap 4 jam. Tidak melebihi batas dari 2,54 gram per harinya. Sedangkan untuk sediaan lepas lambat yaitu 1 sampai 2 tablet yaitu 600 sampai 1200 mg setiap 12 jam. Jangan melebihi 4 tablet dalam waktu 24 jam atau perharinya. Sedangkan untuk dosis anak-anak untuk usia 6 bulan sampai 2 tahun yaitu 25 sampai 50 mg setiap jamnya. Jangan melebihi 300 mg per harinya. Sedangkan usia 2 sampai 6 tahun yaitu 50 mg sampai 100 mg tiap 4 jamnya, dan jangan melebihi 600 mg per harinya. Sedangkan usia 6 sampai 12 tahun yaitu 100 sampai 200 mg setiap 4 jam, jangan melebihi 1,2 gram per harinya. Dan selanjutnya untuk cara mengonsumsi obat Glyceryl Glycolat dengan benar yaitu ikuti anjuran dokter ataupun baca petunjuk pada kemasan sebelum menggunakan obat ini. Lalu bila 7 hari mengonsumsi obat ini tidak ada perubahan, berkonsultasilah kembali kepada dokter. Nah, selanjutnya efek samping yang terjadi jika mengonsumsi Glyceryl Glycolat. Yang pertama itu rasa pusing maupun dapat menyebabkan kantuk. Lalu penurunan kadar asam urat dalam darah, nyeri perut, mual muntah. Jika muncul gejala yang serius yaitu konsultasi ke dokter kembali, yaitu misalnya seperti ruam, gatal, terjadinya pembengkakan pada wajah maupun lidah, rasa pusing yang hebat, dan kesulitan bernafas. Nah, untuk interaksi obat ini jika dikonsumsi dengan obat lainnya secara bersamaan dapat menyebabkan beberapa interaksi, yaitu menyebabkan efek Glyceryl Glycolat itu menurun efektivitasnya atau efeknya menjadi kurang. Oke, sekian penjelasan mengenai Glyceryl Glycolat. Untuk contoh antitusif, saya mengambil contoh dextrometropan. Nah, dextro ini merupakan obat yang digunakan untuk meredakan batuk kering yang muncul akibat infeksi tertentu. Nah, obat ini tersedia dalam bentuk tablet, sirup, ataupun permen pelega tenggorokan yaitu lozenges. Nah, dextro ini bekerja dengan cara menekan atau mendorong untuk batuk yang berasal dari otak.
Selanjutnya, dextrometropan untuk kategori ibu hamil dan menyusui, yaitu kategorinya C, di mana pada studi percobaan menimbulkan atau memperlihatkan adanya efek samping terhadap janin. Namun, belum ada studi terkontrol terhadap wanita hamil. Nah, sebelum menggunakan obat ini, harap berkonsultasi terlebih dahulu dengan dokter. Nah, selanjutnya peringatan sebelum mengonsumsi obat dextrometropan. Jadi, jangan mengonsumsi obat ini atau dextro jika Anda mempunyai riwayat alergi terhadap obat dextrometropan. Jangan mengonsumsi dextrometropan jika Anda sedang mengonsumsi golongan obat monoamin oksidase inhibitor atau dia termasuk golongan obat antidepresan. Nah, selanjutnya jangan mengendarai atau mengoperasikan alat berat jika mengonsumsi obat ini karena dia dapat menimbulkan efek kantuk. Jika muncul reaksi alergi atau overdosis, segera temui dokter. Nah, selanjutnya untuk dosis atau aturan minum menggunakan dextrometropan. Jadi yang pertama untuk sediaan pelega tenggorokan atau dia permen gitu, lozengers, yaitu dewasa 5 sampai 15 mg tiap 2 sampai 4 jam. Sedangkan untuk anak-anak usia 6 sampai 12 tahun yaitu 5 sampai 15 mg tiap 2 sampai 6 jam. Sedangkan untuk anak usia 4 sampai 6 tahun yaitu 5 mg setiap 4 jam. Nah, selanjutnya untuk sediaan sirup untuk orang dewasa 30 mg tiap 6 sampai 8 jam, sedangkan anak yaitu usia 6 sampai 12 tahun yaitu 7 mg tiap 4 jam atau 15 mg tiap 6 sampai 8 jam. Atau usia 4 sampai 6 tahun yaitu 3,5 mg tiap 4 jam atau 7,5 mg tiap 6 sampai 8 jam. Nah, sedangkan untuk sediaan tablet atau dewasa yaitu 60 mg tiap 12 jam. Untuk anak-anak itu usia 6 sampai 12 tahun 30 mg tiap 12 jam, sedangkan untuk anak 4 sampai 6 tahun yaitu 15 mg tiap 12 jam. Nah, selanjutnya cara mengonsumsi obat dextrometropan dengan benar, yaitu ikuti anjuran dokter. Dextro dapat diminum sebelum ataupun sesudah makan. Pastikan ada jarak yang cukup antara satu dosis dengan dosis berikutnya. Apabila mengonsumsi dextrometropan dalam bentuk sirup, yaitu sebaiknya menggunakan sendok takar yang disertakan dalam kemasan. Jangan menggunakan sendok makan dan jeda pengonsumsiannya itu tuh harus sesuai dengan anjuran dokter. Dan selanjutnya interaksi obat dextrometropan, yaitu dia dapat meningkatkan efek samping atau resiko terjadinya serotonin sindrom jika digunakan bersamaan dengan golongan obat selektif serotonin reuptake inhibitor atau contohnya kayak fluvoxamine dan golongan obat monoamin oksidase inhibitor, dan dapat meningkatkan efek samping dan resiko keracunan obat ini jika dikonsumsi bersamaan dengan duloxetine dan alkohol. Nah, selanjutnya pasti efek samping yang terjadi yaitu efek sampingnya dapat menyebabkan pusing, sakit kepala, mual muntah, mengantuk. Oke, sekian penjelasan mengenai obat sistem respirasi, semoga bisa bermanfaat. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.